daamid ja härrad, poissrukud, teie kõrvedesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level 1 iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka, Andri. Tervist. Ja Kadri. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 427. Ah, jee. Ilusat kuumalaine nädalat. Yes, sobib. Lõpuks on Rüve. Väline temperatuur vastavuses minu sisemise tühjusega. Ma leian, et veel on liiga jähe, võiks ikka veel natuke soojem olla. Homme lubab veel soojemat ilma, nii et... Jaa, kõik on hästi. Täitsa kohutav. Ma olen täielik sooja armastaja, nii et... ei. Mu korter on päikse poole ja see on halb. Kas see on päikse poolsest toas või? Jah, kahjuks küll. Nagu natuke liiga palju. Ja kes on see puru sinu taskus? Ma ei tea, kas see oli see sama laul või mitte. Mingisugune Jaan Tätte mingi armastus laul. Tahan olla puru sinu taskus päiksepoolses toas. No midagi on küll. See päiksepoolses toas tuleb tuttav. Ah, need tegelikult on kaks totaalselt erinev laul. Aga mul rohkemat ma sellest loost enam enne. Ola Vehala, tahan olla öö. Okay. Tasku põhjas tahaks olla puru. Kas seal on ka päiksepoolses toas või? Ei, see minu mõelest on üldse täitsa teine. On ju teine lugu, jah. Ja, ja, ja. Noh, mis ta on? Ma tean seda lugu küll. Toas on soe. Ei, see. Minu südames sa elad. Yeah. Okay. Ja. Kes sellele loo teinud on? Siin näitab Jaak Joala. Okei. Okay. Patata, patata. Ja lihtsalt vahan selles, et üks on vist elus ja teine enam ei ole, nii et... Jaa. Ühest taheti Viljandisse seda lahedat skulptuuri teha. Issand jumal, see oli väga kena. Kas see vist pandi üles, aga võeti maha või? Ta pandi kasti. Kasti pandi, jah. Aga ma ei tea, kus ta praegu on. Ta minu mõelest kastis kellegi koju. Kas see selles kastis nagu Indiana Jonesi, esimese Indiana Jonesi lõpus vaata? Suures laoones teiste kastide sees. Raudselt. Ah, see oli see, kes need natsid ära põletas ja, ja siis South Parkis leiti üles see kast ja siis oli tegelikult see mingi uncut versioon sellest filmist ja mingi bla bla teema. Kas see on mingi hilisem hooaeg? Pole õrna aimugi, millest ma räägin tegelikult. Tegelikult seda episoodi ei eksisteeri. Ja, see alles tuleb, vaata, ups, sorry, ma rikkus nõmme. Spoiler alert! Kohutav lõgu. Ja. Jah, kõne küll. Liigume kommentaaride juurde. YouTube'is Smells Like Racing kirjutas. Ostsin ka Forza Motorsport 7 enne, kui see Microsoft Stories ära kadus. Nüüd taas avastasin selle Xbox appis PC peal. Installitav, mitte ostetav. Kummipaele efekti pole Forza mängudes kogenud. Pigem Forza mängudes ei võta AI möödumiseks eriti riske. Selle pärast jääb mulle, et nad aeglasemad pärast neist möödumist. Suurim vahe Motorsport ja Horizon mängudel on realistlik pidurdamine ja maapinnaga haakumine raalt välja sõites. No shit. Graafika poolest on Motorsport 7 vähem nõudlikum kui Horizon 4, kuigi et välja tulemise vahe oli kõigest aasta. Autode DLC-sid ei soovita Forza mängudel osta, neid autosid on seal nagu nii juba piisavalt palju ja need DLC-id võimendavad seda lahti lukustumise kiirust veelgi rohkem kui Forza mängud juba tuntud on. Selle Forza Motorsport 7, et enne kui ta maha võeti, minu mõelest ei saanud üldse ilma nende kõikide tuhandete DLC-de osta. Vähemalt igal juhul need anti nagu kommi raha eest kaasa, sest sul pole nagu mitte mingit mõtet neid ostmata jätta. Ah, no, ei, no, see ei ole selline kohustuslik element siiski. No, kõik odavad asjad. Kohustus, kollane silt vaata, ma pean jälle ostma. Teem! Ootaga, kas see autod ostmine seal on mänguraha eest või nagu päris raha eest? Ja no, kõigepealt sustab päris raha eest võimaluse seda mänguraha eest osta. Okay. Niimoodi DLC-t töötavad. Discordis Kabala Kõnts kirjutas. NPC tegelaste jutu AI-ga genereerimise jutu jätkuks. Kui Andri suutis trikitada Photoshopi tisse tegema, siis ainult fantaasia on piiriks, millest võiks jutustada AI-NPC-ga. Näiteks peaks kindlasti uurima, millised on tema ema karvakasvu omadused või miks ta oma poes ei müü hülge poegade nahas tehtud vutlare. Kõige hullem, mis arendad saavad teha, on panna ranged piirangud AI tegelaste jutule, sest siis tekib küsimus, mis mõttega sa selle AI sinna mängu üldse panid, kui ütled talle täpselt ette, mida ta öelda tohib. Minu... Ja ootame, et teen Tarmo kommentaari ka siia, sest see on täpselt sama teema. Ma arvan ka, et AI genereeritud vestlusel võib olla ilmet. Hetkel mängin Red Dead Redemption 2 ja see suht fake, et pärast igat missioon on iga laagri kaaslasega kõigest 2-3 uut lauset. Kui aga oleks nii tekst kui ka hääl genereeritud kõige eelnevalt läbikogetud sündmaste põhjal, siis võiks mõne tegelasega lõkke ääres kogu öö laterdada. Minu mõelest, mida... Päevi edasi Photoshopi AI väljas on seda kiuslikumaks, ta muutub minu vastu, kui esialgu ma sain sisse panna tegema, siis praegu ma ei suuda isegi elementaarsed asju ta panna tegema, siis ta kohe ütleb mulle, see läheb meie kogukonna reeglid vastu. Näiteks ma tassin
püksiluku kohal T-särk oli välja paista ja siis oli triiksärk nagu jooksis otsa alla ja siis ma ütlesin , et kuule , et nagu kustuta see ala mul ära ja siis ma ei tea , kas ta arvas , et see on peenis või midagi , et ei kustuta . äkki sul on mingi konservatiivne mudel lihtsalt ? võib-olla jah , et ma olen ta treeninud ise siukseks , ise olen süüdi . okei . palun mulle , genereeri mulle EKRE logo . Yeah. ja siis peale seda ütleb , genereeri disid , ei . Nope. aga EKRE logo said mis võrdõiguslikkus sa tahad ? no absoluutselt jah ja. see ai genereeritud vestluse teemal veel see Kavala Kõntsa näide on päris hea , sellepärast et need ema karvakasvu omadused ja hülgepoegade nahast tehtud vutterid on nagu selline teema , mida sa võiksid küsida , et sa lähed nagu jaburust küsima sinna lõpuks selle ai käest , aga samas see näitab väga hästi , et selliste mängude puhul nagu Red Dead Redemption 2 näiteks ongi just pigem need spetsiifiliselt paika pandud loojupid tunduvalt parem kui mingi suvaline genereeritud ila . aga kas tal ei saa piiranguid ette panna , et ta on ikkagi nagu selle teatud mängu loo osa või selle nagu ? tekitabki selle küsimuse , et kui sa hakkad seda nagu rakendama , onju , ja siis sa nagu annad selle näilise vabaduse ja siis sa tegelikult seda näilist vabadust hakkad piirama läbi selle , kus see ai ütleb , ei , ma sellest ei räägi sinuga või see ei ole kohane mingisuguse esimese kohtumisel küsida siukest asja , onju , siis mis point sellel on ? ja siis lõppkokkuvõttes sa mängus ka , siis ta ütleb , et sorry , ma ei saa seda sulle öelda või sorry , ma ei oska sellest mitte midagi öelda , siis lõpuks ongi see tekitab vestlus . Why the fuck do even exist ? nii et jah , pigem ei , pigem ei ju . aga see on nagu huvitav dilemma selles kontekstis küll , et ka nagu inimsuhete vahel , et nagu mida sa võid küsida , mida sa ei või küsida ja kus maalt sa nagu viid selle piiri ja samas kui sa võtad selle ära , et mida nagu online'is on see näiline anonüümsus ja läbi siis selle , kui sa viid siis selle , et sul vestluspartneriks ei ole enam inimene , on ju , ehk siis see kuidagi hästi põnevaid küsimusi tekitab . Ja siis meil on lapsed , kes niikuinii ei oska suhelda omavahel . peksavad kirvega vareseid . ja siis tulevadki kõige paremad vestlused sealt välja . ja miks mitte ai-d kasutada . jah . ühesõnaga , kui peksate , siis ainult videomängus . aga podcast@level1.ee on see veebiaadress , kuhu saate kirjutada , Facebooki , Discordi , Youtube'i , Twitterisse , Instagrami , kuhu iganes veel saate veel neid erinevaid kommentaare jätta . loeme järgmises saates jälle ette . asjalikumad . asjalikumad jah , kuigi see ei ole meid kunagi takistanud , see , kas nad on asjalikud või mitte . aga räägime mängudest ja räägime eelkõige sellest mängust , miks Kadri siin on , Diablo 4 . jah . Diablo 4 , mulle väga meeldib . palju ? nii , oota , sul on nüüd need andmed olemas , palju sa oled kokku mänginud Diablot ? Mul on andmed olemas tegelikult Diablo 3 kohta . Diablo 4 osas , ma sain need ikka lõpuks kätte seal Discordis , keegi soovitas mängusiseselt vaadata , et kuna ma ise seal väga tihti ei käi vaatamas just nagu mänguaega , siis ma olin ära unustanud , et jaa , tõepoolest sealt saab . ja ma sain need tunnid kätte  kas me võime teha ennustusmängu ? see on natuke keeruline , sest Sten juba teab . aga Andri võib see-eest pakkuda . nii , selles mõttes , et mina arvan , et see on üle 3000 tunni . okei okay. . Kahe serveri peale kokku peaaegu . okei , okei . ehk siis see tähendab seda , et Diablo 3-s sul on valida , kas sa mängid Euroopa , Ameerika või Aasia serveris . Euroopa serveris mul on Diablo 3-s kõik achievement'id käes , mis vähegi on võimalik . ja sinna alla on mul palju tunde läinud . kuna ma ei mängi üksi , vaid koos kahe sõbraga , siis neil on Euroopa samuti tehtud ja me otsustasime , et aga kuule , lähme Ameerika serverisse , teeme seal kõik achievement'id ära . tegite või ? peaaegu , mul on natuke sealt veel puudu , 99% on sellest tehtud . mis see siis kokku teeb tundi sulle ? Kahe serveri peale kokku sain 2681 tundi ehk 111 päeva . kusjuures mina kui elupõline e-spordi kõrvaltvaataja , siis kasutatakse mõistet , et alates 10 000 tunnist muutub asi sinu jaoks oskuseks . Palju sa eelmisi Diablosi mänginud oled ? Diablo 2-st ma tegelikult alustasin , aga siis oli täpselt see , et
mina hakkasin seda mängima, kui ma olin mingi 12-13. Esimene mäng oli saksa keeles. Ma küll õppisin koolis saksa keelt, aga ausalt öeldes see ei olnud piisav, et aru saada, mida mäng sulle räägib, mida ta tahab, et sa teeksid. Mingites, see on vahet nagu Diablo kontekstis. Tiskid lihtsalt hiirt. Yeah. Mingites questides ma jäin veits jänni küll sellepärast, et ma ei saanud aru, nagu, mis tegema peal. See oli vist ka sekt. Kolmes või, kus ta läheb sinna mingi jungle marsh ja mis see on, mingi ull laburent. Ära mulle otsa vaata, meid ja seal pidi üles otsima kalims mingi südame, silmad ja midagi veel. Ja see oli nagu neljast osast vist koosnev ja oligi täpselt see, et ta ütleb ja konkreetselt mingid piirkonnad, kus sa neid asju leiad. Ja ma nagu, ma ei tea, kuidas mul nagu saksa keelega nii lühisesse läks, et ma vist sinna jäin nagu omadega väga jänni. Ja siis aastaid hiljem ma sain kunagi inglisekeelse versioonis, see oli mingi, aah näe, okei, nüüd ma tean, mis siin tegema. Ja siis ma sain tegelikult selle mängu nagu tehtud, aga ma otseselt ei süvenenud nagu nii väga sinna, et ma ei käinud ei hardcore'is, ma ei teinud ei PvP'd, ei neid ladder match ei mitte midagi, et selles suhtes see oli fun, see story meeldis. Inventory management oli nagu keberniitsus nagu toli, siis ei olnud mingid pluginaid, et sul oleks ka see kirstu suurus suurem, nagu ta praegu on, vaata, praegu sa saad. See saad seal osta juurde, Diablo 2. Ma ei mäleta, see oli nii ammu, ma ütlen ausalt, ma ei mäleta. Sest et kolmes juba sai, on ju? Kolmes oli ja kolmes sai. Ja siis oligi, et kui lõpuks teatati, et Diablo 3 tuleb, siis ma tellisin selle pre-orderi, collector's editioni, hakkasin seda mängima, siis mitu aastat ma nühkisin üksi seda, kuni juhuslikult sain tuttavaks siis enda kahe praeguse sõbraga, kellega koos kolmekesi mängime ja nüüd me oleme pea mingi 6-7 aastat koos kolmekesi mänginud ja sellepärast neid tunde võiks arvata, et nagu on rohkem arvestades, kui palju ma mängin Diablot, aga tegelikult ei, sest minu eesmärk ei ole kunagi või mind ei ole väga motiveerinud see, et võimalikult kõrged nagu need Greater Riftid või et mingi kõrge paragontase või midagi. Mu paragoni tasemed on tegelikult suht madalad võrreldes tundid arvu peale, aga minu tundid arv tuleb just sellepärast, et ma jahin neid achievementedaga. Ja sinna kulub rämedalt tunda, sest see on siuke grind, et isega raiusuna. Arvat võib. Ja siis sa teed seda sama asja topel Ameerika serveris ja siis meil oli plaan, et noh, kui Ameerika tehtud, et läheks siis Aasiasse ka, sest... Õnneks tuli Diablo 4 vahele ja... Jeesus Kristus, thank God. Aga tuleme nüüd siis selle uue Diablo juurde. Oota, hinnanguliselt kaks ka arvestada, palju siis kokku tund oleks. Mis asja, et kui... Kui kahe ka arvestad juurde. Kahe ka või? Jah. Niimoodi puusalt pakkudes. Ma arvan, et kahe alla ma panin ikka oluliselt vähem, ma ei tea, äkki mingi 100 tundi tuli või, kui sedagi või, ma ei tea. Ma arvan, et sinna ei oluliselt vähem see number. Mm. See number on oluliselt väiksem. Ja siis kokku 3000 ikka. Ma arvan, et ta võib... See ei oska üldse arvutada. Ei oska nagu kolme jäljendega. Sest praegu on... Kui selle lisad selle sinna eelmisele numbrile. Okei, okay. Aga palju sa nelja juba jõudnud mängida oled? Nelja ma jõudsin mängida... Ma võtsin selle kõige kangema versiooni, ossin endale. Mm-hmm. Siis seda ma sain hakata vist juba nelja päeva siis... Tuli kolm päeva. Reede öösel hakata mängima. Siis ma mängisin põhimõtteliselt kuni... pühapäeva mingi keskpäevani või nagu poolde päeva välja, sest ma pidin hakkama järjest pakkima, et no peaaegu. Kuna põhimõtteliselt. Ei, ma ei ole väsinud. No esialgu ma panin 21 tundi järjest olles vahepeal nagu tööasjaga teinud. Ja siis ma mängisin jah, kuni umbes... Tervitaks siin juures Kadri tööandjat. No tõnneks keegi ei vaata, keegi ei saa aru, sest... Kõik on põhjused. Ja siis oligi, siis ma olin nädala aega ära ja nüüd ma hakkasin pühapäeval uuesti ja ehk siis sinna on ka juba mingi paarkümmend tundi läinud ja ma tean, et Andri imestas, kui ma mainisin, et ma teen hardcore'i nüüd, ehk siis ma enda tava tegelasega jõudsin level vist 54 või see paragon 54 või mis ta on. Ja see aeg, kui mina olin reisil, otsustasid mul kaks sõpra, et aga kuule, teeme hardcore ka. Ja siis nii-öelda peer pressure nagu see oli ja ilmselgelt ma pidin ju endale ka hardcore tegema. Ja selle ajal, kui mina olin reisil, üks sai level 42 surma hardcore'is, teine veel tiksus edasi ja eile sai siis... Või üleeile sai teine sõber ka, umbes level 40 pealt otsad hardcore'is, alustasid jälle nullist. Mina tiksun praegu 45 veel elus. Kes siis ei tea, siis hardcore on see, kus surma saades kaotad kõik.
Jah, et su tegelane läheb kõik, mis itemid, asjad sul seljas ja parasjagu kaasas on, need on sul igaveseks läinud, aga kõik, mis sul on kirstus, kõik nii-öelda need lilithikujud, mis sa oled kogunud sealt omakorda nagu need skillpunktid asjad saad, et, mis sa oled saanud, need jäävad kõik sul alles. Et see põhimõtteliselt suue tegelasega saad põhimõtteliselt kirstu asjadele ligi. Jah, aga neil on reeglina sul ikkagi mingi level cap ees, et mina olen näiteks hoidnud ainult legendari asju alles, kõige madalam legendari asja on mul level 18. Okay, okay. Ehk siis ma ikkagi pean level 18 enne saama, et neid kasutada, aga sul on juba põhilinnade waypointid olemas, ehk siis viie linnased, sest sul on võimalik panna skip campaign, kui sa oled selle eelnevalt läbi teinud. Ja selle ma olen läbi teinud tavaversioonis. Ja see on nagu tore, et ta ei mõjuta see otseselt hardcore. Et... Hobusele juurde pääs ju on ju sul ka olemas. Koheselt, ja, okay, kui sa oled kampeini või nagu vähemalt selle side questioni jõudnud, et hobune lahti teha, siis sa tegelikult saad hobust koheselt ka kasutada, kui sa teed kuue tegelase. Ja nüüd ongi, et praegu tiksume, avastan kaarti, ma olen 45 leveli peal alles kolm maailma jagu ära avastanud, sest... Maailmad on suured. Maailmad on suured, hardcore'is sa mängid kordades ettevaatlikumalt, sa ei lenda niisama tuimalt lihtsalt peale, et pohjolo saab, mis saab ja nüüd kui surma saan, siis mis seal ikka ärkan ellu, veits olen survivabilityt kaotanud ja lähed fiksid end ära, et sõpradele naersin, et noh, hardcore eelis on see, et vähemalt sul raha ei kuulu parandamise peale. Diablo 3 tuli välja aastal 2012. Jah. Eks siis sellest on nüüdseks möödas täpselt nii palju kui on. 20. Ei ole, ei. Pigem ikka 11. Jah. Matemaatika. Esiteks, mis mina tahan Diablo 4 kohta kohe öelda, seda on see, et mängu loonts on kordades parem kui Diablo 3. Oli. Me saame mängida seda, me saame seda mängida alguses peale, hoolimata sellest, et Diablo 4 on nagu täiesti alati online mäng. Diablo 3 oli ju ka... Ja siis vaid ära see, et ei ole always online. Algusest oli kindlasti, see oligi see, mis põhjustas kõik need serveri... Ta minu arust on siiani... Ma jään ausalt öeldes vastuse võlgu, sest ma tavaliselt mängin nagu lauaarvutis, mida kuskile kaasa ei vea. No see selleks. Nii, et... mis on sinu jaoks kõige suuremad muudatused Diablo 4 ja Diablo 3 vahel? Neid on päris palju. Ma tean, et väga paljudele tegelikult ei meeldi Diablo 3, just sellepärast, et ta on nii siuke värvikirev ja hästi kiiresti edasi liikuv ja siuke hullult mingi bouncy ja mida kõike veel. Ja see skillide teema, et sa saad nii-öelda ühe hiirevajutusega enam vähem kogu enda gear'i ja skillid kõik nagu ümber teha. Et sellel on nagu omavõlud, ütleme nii, et achievementite grindimisel see on... Väga meeldiv, kui sul on võimalik suhteliselt koheselt vahetada nagu enda gear'i ja skill'i asju vastavalt sellele, et mida sa nagu tegema lähed. Aga Diablo 4 ta on tehtud sul selles suhtes nii-öelda mugavamaks või raske, heas mõttes raskemaks, kui on T3-es, aga minu arust natuke lihtsamaks, kui on T2-es, sellepärast, et T4-as sul on võimalik ikkagi nagu selle skill tree'ga näiteks ringi mängida, võtta mingid skille tagasi, et ja sa ei saa seda päris nagu võibolla... Diablo 2-es oli minu mõttes, sa said vist seda mingi kindlasti ühe korra või midagi. Aga ma arvan, et nad muudavad selle Diablo 4 ka ümber, sellepärast, et pigem see on praegu see alguse asi, kus antaksigi võimalus inimestele need erinevad pilde proovida ja siis mida aeg edasi, siis põhimõtteliselt hakatakse seda kuidagi nagu paika nii hästama, kus sul on ka võimalik internetist infot saada. Väga võimalik jah, et selles suhtes see on nii vähe tegelikult alles väljas olnud, et aru saada kus või mis, et mis mulle veel meeldib, et on... Et see sama, et sa oled seal avatud maailmas, toimetad mingi oma, et teed kas mingit eventi või midagi, keegi tuimalt sõidab sust hobusega mööda, vaatab, oh näe, mingi event hüppab sisse, aitab ära teha, et siis läheb iga üks mingi oma teed. Minu arust see on hästi jaga tegelikult, Minul et see mulle tegelikult meeldib. Eile oli ühe strongholdi maha võtmisega see, et või võimest võtsime tere strongholdi maha ja siis järsku tulid kolm tüüpi välja ja võtsid ka asju sealt. Ja siis kui see kirstu lahti tegi, siis ma ütlesin, nagu, taks öelda, et need on minu, ja, aga tegelikult ei ole. Ja. Aga rääkides üldises mängu atmosfääris, siis mulle Diablo 4 meeldib kordades rohkem Diablo 3, eks siis just see sama,
mis sa tõidki välja, et on nagu siuke, ta on süngem, ta on tegelikult graafiliselt jõhkalt ilus, kogu see atmosfäär, need tantsionid, kõik need mingisugused need soolikad, mis ringi jooksuvad ja ta on nagu, ta on tunduvalt rohkem Diablo 2. Ja absoluutselt ja ka. Ja see on nagu väga-väga lahe minu mõelest. Nii sellelt maailma kui ka tegelikult ma ütleks ka muusika poole pealt, et see on ka teatud kohtades minu arust ma taban neid nagu Diablo 2 noote ja muid asju. Et noh, muusika on neil alati hea olnud tegelikult. No kolme puhul nii ja naa. Nii ja naa, aga noh, ikkagi vaata. Aga mis on veel hästi tore, et... Ma loodan, et ma nüüd nagu väga palju ei spoili, aga kui sa teed just seda põhikampeini, siis see, kui sa... on level 29, mida sa spoilima hakkad? et siis see, kuidas nad on toonud mingeid vanu või eelmiste mängide nagu neid asukohti sisse okay. või kuidas nad välja näevad nii-öelda... Ta on nii-öelda ju järg ikkagi kahele ja kolmele. Ja siis näha, kuidas need asjad on vastu pidanud sellele ajahambale. Okay. Et see on väga tuus, et mul just eile sõber shareis mingit YouTube'i klippi, mis näitaski nagu eelmise mängu, kuidas ta nagu siis reaalselt, kui ta õitses ja elus oli ja kõik see, versus siis nüüd, mis tast järgi on jäänud. On ja. Okay. Et see on nagu nii ägedalt tehtud, et kui sa tead enam vähem, mis piirkonnaga on tegu, et võibolla Diablo 3 mängijatel on nagu mingites aspektides lihtsam, sest on mingid kohti, mis on nagu sarnasemad. Minu arust oli T2-st on ka sealt asja olemas täiesti, et selles suhtes see on hästi äge nagu vaadata, et kuidas nagu see on arenanud või mis nagu sest järgi on või ei ole järgi või mis moodi, et nagu see oli väga-väga tuus tegelikult. Minule mu elukaasa selle Diablo 4 potionite süsteem üldse meeldi. Ja see on kuidagi nagu, ta on nagu sinust sõltumatuks tehtud. Kui varasemalt oli see, et sa ikkagi said ju minna poodi ostamale neid. Ja siis sul olidki nagu, et ma nüüd lähen võtma bossi on, et mul on nagu neid rohkem kaasas ja ma saan nagu kuidagi nagu ma tunnen osalisemana ennast sellest versus siis see praegu, kus sul on ju alguses sul on neli, siis sa teed nagu mingid kaarte, teed natuke rohkem lahti, siis võibolla, et noh, ma nüüd level 29 sain nagu viienda omale on. Ja. Minu arust käpp on 9. Jah, jah, aga lihtsalt, et on kuidagi nagu... Ilmselt see on see alguse mingi, sest Diablo 3, ma mäletan, sul oli ka ikkagi see käpp ju tuli vastu päris kiiresti versus, sest Diablo 2, kus sa said ju terve selle oma seljakotti neid täis panna. Diablo 3 oli see, et sul oli üks juke basic potion, mida sa said vist iga 60 sekundi tagant tegelikult kasutada, sul ei olnud üldse mingit käppi. Et sul selles suhtes jah, oli piiramatu arv, palju sa seda potionit kasutasid, et kui sa said nii-öelda see level 60 või mis sa kätte said, said selle fancy potioni, mis saadis neid muid perke juurde, siis neid sa said ka nagu lihtsalt vahetada, et mida parasjagu vaja, et kas sa tahad kuskile lampi teleporteerida või mingid seinad püsti või mida iganes on ju. Et sul jah ei olnud nagu seda koguse piirangut, aga Diablo 4, noh nagu ma ütlesin, käpp on 9, vähemalt mina ei ole rohkem nagu näinud enda kõigi lilitite asjade peale, nii et mis ma olen kõik ära korjanud. Aga siis kuidagi nagu see... Et mind see... otseselt ei häiri... Aga ta see... muudab hästi palju seda mängumehaanika, kuidas sa näiteks mingisugust bossi võtad maha, et kui sa oledki kahe kestja, niin sa ala üks tegelane saab surma, siis sa põhimõtteliselt äratad ta, võid näiteks nagu võtab selle checkpointist, sünnib uuesti, tuleb oma nelja potioniga sisse jälle ja siis on sinul võimalik surma saada või siis see, kui sa võtadki bossi, siis vastavalt sellele, kui sa võtad ühe levelidalt maha, siis talle dropib mingi kaks potionit. Et see kuidagi nagu ta muudab nii palju seda... eriti alustava mängija käitumist võrreldes siis eelmiste mängudega, mis on kuidagi nihestatud minu jaoks. Ja teine asja, mis ma tahtsin öelda, on see, et mul üldse ei meeldi see asjade mikromana keerimine sinu nii-öelda kotis siis. Et varasemalt sul oligi, et sul oli igal asjal oma suurus. Et sul relvad olidki näiteks kolm ala ja potionid oli üks ala. Ja nüüd sul on järsku nagu absoluutselt kõik asjad on täpselt sama suured. Ja ta võtab nagu nii palju seda mingisugust... võtabki nii-öelda seda nagu mingit osa, millega sa oled harjunud. See meenut mingil määral ta meenutab selles suhtes T2, sest vaata seal oli ta oli küll nagu ikkagi seal olid kasul igal asjal oli oma kindel suurus, aga minu arust siis oli lihtsalt seda näiteks kotiruumi oli liiga vähe,
et neid asju ära vahetada. Et sa umbes sa hakkasid seda kuubikut kaasas kandma, selle ja, jaoks, et siis sinna sisse midagi panna ja kõik nagu ja. See teema on. Ja. Et ta kuidagi on nagu, et kui mingid asju on tehtud Diablo 4 täiskasvanulikumaks, mm-hmm. just tulles tagasi Diablo 2 poole, siis mingid asju ja. On see klassikaline kaasaegset arvutimängude probleem. Teeme lihtsaks asjad. Ma olen lugenud, et tegelikult see fännidele absoluutselt ei meeldi, nii et on lootust äkki ühel hetkel just eelkõige näiteks mingid need gemmid. Mm-hmm. Et need võiksid võtta vähem ruumi, sest nagu päriselt ka või? See, ja, ei, ole, see ei ole sama suur kui su mingi chest plate. Mm-hmm. Come on. Et tõesti selle poole pealt võiks, aga mind otseselt ei ole praegu see häirinud. Et noh, tulles näiteks potionite korra juurde tagasi, siis ei ole ka minu jaoks olnud need potionid probleem. Noh, nii tavamängus... Ma arvan, et mingi üks või kaks korda, kui ma olen jäänud jänni potionite pärast, on olnud kas mingi strongholdi boss või siis esimesed korrad, kui oli näiteks beta testide ajal või seal server slamis nii-öelda see world boss Ashava maha võtmine. Mm-hmm. Et siis sa nagu ei osanud toimetada. Aga praegu näiteks hardcore'is olles, siis sa ei osa oled ettevaatikum. Sul nagu nii ei ole väga palju võimalusi, et kui potionid otsa saavad, siis noh. Kellad. Et mind otseselt ei häiri, aga ma saan aru, kuidas see võib inimestele nagu jääda probleemiks, eriti kui teie kolmes sul oli tõesti vabavoli kasutada seda potionit nii nagu sa tahtsid lihtsalt iga teatud aja tagant, siis nüüd sa võid nagu iga 10 sekki tagant selle ühe potioni ära kasutada, aga noh, palju enne. Kuses, noh. Et selles mõttes, et ta nagu Ma saan aru, et Diablo 3 on juba aastaid möödas, aga lihtsalt asju muuta muutmise pärast nagu ei põhjenda ära minu jaoks sellest. Et nagu mingid muudatused on seal väga õiged, väga hästi tehtud, aga mingid on küll sellised, et anna aga otsad. Mm-hmm. Aga ma ise ei ole jõudnud endgame ja ma lugesin, et ka endgame on tegelikuses väga nihestatud, aga see võib ka lihtsalt algus asja olla, et nad põhimõtteliselt lükkavad seda mikro, nii-öelda seda taussüsteemi paika rohkem. Mis mõttes nihastatud? No, igasugune alates 50. Levelist levelite juurde saamine pidi olema väga raske ja ka see, et sul tegelikult nii-öelda see maailma kohanemine sinu raskusastmele pidi olema praegu väga paigast ära, kus siis näiteks oligi toodi see jääkaru näide, et põhimõtteliselt ainult level 6 sa oled võimeline jääkarut ühe laksuga maha lööma. Okay. Eks siis, et sealt edasi ta ikkagi läheb raskeks, kuni sinna maale välja, et selle jaoks, et kiiremini leveldada, varasemalt oli, et sa võtsid kõrgema leveliga tüübi omale seliskonda, praegu sa võtad madalama leveliga tüübi omale seliskonda, et Me... nagu... Et see... no... Ja. Mm-hmm. Mul täna just üks teine sõber kirjutas ka, et see, kui ma olin nagu reisi peal, tema mängib siis seda tavaversiooni ja pushib ka nagu seda World Tier 3 ja üritab nagu 4 peale kohe varsti üle minna, ütles ka, et nad on hiljuti just neid dungeonid ja XP asju nagu nörfinud, et kui varem sai keskelt läbi umbes sõike miljon XP dungeoni pealt, siis nüüd saab umbes 600 000, et oluliselt rohkem on nagu seda nühkimist. Hardcore'ist, noh, ma jään vastuse võlgusest. Hardcore on niikuni teistmoodi. See on teistmoodi, et tavamängus ma ütlen, kuna ma tegin tavamängu täpselt nii palju enne reisi läbi, et ma sain story tehtud. Ma ignoreerisin enam-vähem kõiksugu sidequeste asju, üritsin lihtsalt lilithida ja mäppi nagu lahti teha nii palju kui võimalik. Ja siis oligi, et kui reisilt tagasi tulin natukene mingi level 2, äkki tegin seda... Tavalist, siis oli, okei, hardcore, lähme nüüd sinna, vaatame, mis saab. Et selle pole pealt küll, aga eile me näiteks kahe sõbraga mängisime, käisime võtmas hardcore'is neid strongholde just. Ja siis oligi see, et minu jaoks on hästi huvitav erisus ja üks suuremaid erinevusi vist näiteks T3-ga minu jaoks, et kui T3-s uue mängijana sa tuled nii-öelda level 1 sisse, võtad oma level 70 plus, mis iganes ta paragonid on ju plästib läbi, sa istud ühes nurgas, saad XP kätte, on ju mingi juhu, 5 minutiga level 70 käes, yes, nüüd hakkab mängima mingi kiiri selga panema. Siis Diablo 4-st on oluliselt teistmoodi, kus siis mobid on sinu tasemega. Vahet ei ole, kas sul sõber, kes on kaasas, on level 54 või sina oled level 5, et mobid on endiselt sinu nagu leveli osas. Mm-hmm. Et see on jube harjumatu.
meil, kes me oleme väga palju Diablo 3 nagu mänginud ja neid uusi tegelasi teinud nende grindimiste ja muude põhjustel, et siis on nagu see, et oot, ei, ma ei saa ju tulla sinu juurde, ai, oota, siin ei ole seda level käppi, et iga moob sobib. Aga läksime kas mingit strongholdi või koobas tegema ja reaalselt meie level 6 või level 7 roog silka sees ja võttis moobid enam vähem siuke one shotis maha ja meie siis kahekesi mingi level 40 ja 30, mis me siis olime, et need seal umbes, noh, äkki me nüüd vahepeal surma ei saa umbes. Mm. Et see on nagu, ma arvan, et nad hakkavad parandama seda asja, sest see tegelikult on nagu hästi oluline osa kõikidest teistest mängudest ja kui sa nagu mõtledki selle peale, et noh, et see on nagu risti vastupidi, ja. Kuidas peaks olema. Ja. Et noh, kindlasti igasugune uute tegelaste loomine selle võrra läheb raskemaks ja see, mis ma kuulsin, et sulgi põhimõtteliselt nagu, noh, et level 80 saamiseks sa peadki grindima mingi 80-90 tundi, siis need, kes praegu vist, mis ma vaatasin, et level 100 hardcore tegelasi oli mingi 150 terve maailma peale. Jaa, väga hea, siis mul on veel lootust. Et noh, seal just kirjeldati seda protsessi, kuidas nemad said level 100 ja siis see oli tollel ajal, kui see dungeonite süsteem oli teistmoodi, eks põhimõtteliselt iga üks hakkas oma otsast minema yeah. ja põhimõtteliselt nagu niimoodi saiki selle. Et jah, see, sulle näha, mida nad siis mõtlevad selle arendustööga. Ma arvan, et siin neid parendusi ja asju nagu veel on kindlasti tulemas, sest noh, see on alles mingi teine nädal, mis ta nüüd väljas on või? Või ta on nüüd full nädal olnud või? Ei tea, mu aja arvestus on veits lappes praegu. Okay. Et selles suhtes kindlasti nad hakkavad nagu tegema ja mingid pildid on kindlasti tugevamad, mingid on mitte. Ma tavaversioonis tegin nekrot peale kampeini lõppu. Minu arust nekro liigub nagu mingi tatna. Selleks, et mingid moob... Sa ei ole barbaarianiga mänginud. Ei. Ma teadlikult ei mänginud, sest ma proovisin seda closed alpha ajal. Ja siis oligi see, et proovid barbari ja mõtled mingi, oh, ei, barbi ma küll ei mängi. No, kui Diablo 3 see Whirlwind oli... kiire, siis praegu Whirlwind on aeglasem kui tavajooksmine, mis on nagu kuidagi, no mina ei saa lubada endale mitte ühtegi teist tegeles kui Barbar. Okay. Barbarian, Barbar, jah. Yeah. Et aga selles nagu ma kuulsin, et tegelikult juba juulikuus see lubatakse, siis on ühte, mis siis oligi küsimus, et aga me ei ole ju jõudnud. Et kuidas juba siis on ühte, mille hakkata andma? Mm. Sest neil esialgu, jah, minu arust oli plaan iga vist 3 kuud tagant üks season välja lasta, ehk siis üks season kestab umbes 3 kuud, mis on isenesest nagu hea, sest sul on ikkagi mingi kindel ajaperiood, kaua see season kestab ja sa tead arvestada, sest T3-s see oli, kuidas jumal juhatas, see võis olla sul 1,5 kuud, see võis olla sul 3 kuud ja sa teed enda asjad seal ära ja siis mõtlen, okei, okay, millal see siis on läbi saab, et saaks nagu juba järgmise juurde minna, et saaks need järgmised cosmetic rewardsid ja muud asjad kätte. Et eks oles põnev näha, mis saab nagu Diablo 4 season endast olema. Et ma ei ole nagu väga uurinud ega lukenud, sest ma vähemalt T3 osas olin, või sorry, T4 osas ma olin suhteliselt spoiler free, ma ei olnud vaadanud ei sinemaatikuid, ei lugenud mitte midagi, sest ma tahtsin nagu nii võimalikult värskelt seda ise kogeda, kui vähegi võimalik. Ja siis ongi see, et korra hardcore juurde tagasi tulles, et miks ma ütlesin, et näe, mul on veel aega, et Diablo on teatavasti ju, Blizzard ütles, et esimesed 1000 hardcore tegelast, kes saavad level 100, et need nimed saavad kirja. Miks me üldse hakkasime hardcore tegema? Noh, äkki saame sinna 1000 hulka vaata. Siis nad teevad aushamba, kus siis kõik need 1000, aga seal on nii-öelda tavamängijad, et need tegelikult need influencerid ja need ja. Ei lähe sinna arvesse. Et ma olen enam kui kindel, et nende 160 sees on päris palju neid, kes tegelikult ei lähe arvesse. Kindlasti, sellepärast, et need esmased nii-öelda influencerid ja suured streamerid, kes said tegelikult mängule ligi enne veel, kui ta tuli sinna early accessi, siis nemad on sellest täiesti ekskluuditud, mis on isenesest aus, sellepärast, et kui sul mäng tuleb välja ja sul tüübid juba eos teavad, mida teha, kuidas teha, mis skillid, pildid, asjad toimivad, siis noh,
What's the point, on ju? Aga meil on kõikil olemas internet. Ja. Absoluutselt, aga see on juba teine teema. Teistel vähemalt on see võimalus. Ja ma arvan, et Diablo 4 puhul minu peamiseks, miks ma seda tõenäoliselt ka väga pikalt kavatsen mängida, on jälle achievementid. Et mind samamoodi ei tõmba jälle mingi see cool grind või et mida kõrgemalt asemel seal teha ja toimetada. Andke mulle achievementid. Ma neid võin jahtida... Mina vist Diablo 3 alla lükkasin äkki mingisugune 120 tundi, mis on ka juba minu kohta päris palju ühe mängu osas. Diablo 2 alla ma olen kindlasti rohkem lükkanud. Aga ma vaatan, kui kaua Diablo 4 kannatab mängida, siis on elukaaslasega see probleem alati, et ma ei tohi vaata üksinda leveldada ennast, siis on pahane mu peale jälle. Ja siis on okay. Nagu, peab kuidagi nagu leidma see ühine aeg, kuidas seda mängida. Aga ei, Diablo 4 on reegelt lähe. Mulle ja. Nagu meeldib juba peetas see atmosfäär ja see keskkond ja need kuidagi see... Ta on suuke eestlasik mäng, suuke sünge ja depressiivne ja kõik on paske. Ja... Minu arust väga äge näiteks ole Diablo 4 puhul, mis on tehtud, on nendel avatud aladel, kuidas sul vahetub öö ja päev. See on minu arust väga... Nagu aga asi, millest ma tunnen puudus, mis oli Diablo 2 ja Diablo 3, oli see, et maailmad ju muutusid. Jah. Diablo 4 ei muutu. Ei. See on nagu see. Mm-hmm. Kõdegi nagu... Ainukesed, mis muutuvad, on dungeonid. No natukene. Jah. Aga noh, see on... Kõdegi, nagu noh, Diablo 3 oli sul kogu aeg vist töö mingisugustes maailmates, enne et ei tulnudki päikest välja. Aga jah, kuidagi see, et sa nagu harjud ära sellega, et sul tegelikult sul nagu, et need, need kohad, kus ennast teleportida saad, need on sama koha peal, aga kõik muu, mis selle nagu ümber on, see muutub aina. Et on Diablo 2 ma veel mängisin niimoodi, et seal oli veel hästi nagu see, noh, kaart pööras kogu aeg. Ja siis, et ei, ma ei ole harjunud nii pidi mängima, siis sa paned mängus kinni, siis sa põhimõtteliselt avad seda mängu nii ka uuesti, kuni sa saad selle õiget pidi jooksmiskaardi omale ette. Ma nii vist anaalseks kätte ei läinud küll. Ei, ma olin väike poiss Viljandis, mul ei olnud midagi. Aga jah, kas sa nüüd tunned seda sama, mida mina tundsin, kui sine ajast ei, mulle meeldib, et teile meeldib, mulle meeldis Diablo 4 beta ka väga, lihtsalt ma ei ole jõudnud selle mängimiseni. Sa tahad öelda, et Sony ei ole sulle andnud mängu, või? Ma tahan öelda, et ma ei ole jõudnud selle mängimiseni, sest Diablo 4 on rohkem Xboxi poole kaldu, sest neil on vaata diilid. Okay, nad jagasid seda bundleid ka mingi Diablo. Ja. Noh, konsool ja mängi väesõnaga. Oota, Andri, mille peal sina mängid arvuti peal? Arvuti peal, sest mul, noh, ilmselgelt mina ise mängin ka arvuti peal, et olekski põnev olnud kuulda, et kuidas on nagu reaalselt konsooli peal mängimine, sest see üks või kaks korda, mis ma proovisin Diablo 3 konsooli peal mängida, oli tõeline õuduskuubis. No, ta on täiesti teine mäng. Ta ja on see pärast ma nagu tundub hästi Diablo 3 kummaline. Konsooli peal on suunatud Couch Co-op jaoks täiesti kõik need mehaanikad, kuidas sa midagi teed seal, on selle jaoks, et sina ja su sõber saaksid diivani peal kõrvuti istuda seda mängu mängida. Ma olen mingisuguse Diablo 4 PlayStationi videoid näinud ja siis see tundub ka natuke nagu, et see ole ju see sama mäng. Aga mu Battle.netis on sõber PlayStationi Baltikumi eest vedaja ja tema mängib seda millegi pärast PlayStationi peal, kuigi teil on väga hea arvuti kodus. Nii et, Töö sellest tiitlist leiate põhjusega, miks ta PlayStationi peal mängib. Aga kõiki teisi on ta mängid arvuti peal. Mina mängisin Diablo 3 mõlem Xboxi peal läbi, Xbox 360 peal ja siis Xbox One peal kohe järgi, sellepärast ma mängisin algusest üksi läbi ja siis mängisin ülemis koos sõbraga. Mis su vigastus oli? Sest see oli hea mäng. Ma saan aru, et mäng on hea, aga miks sa konsooli peal seda mängis? See on hea mäng. Hea mäng konsooli peal. Hea konsooli mäng ja Diablo 4 Xboxi peal tundus ka väga hea. Mängisin seda peetad seal mingi paarkend tundi vähemalt, ma arvan. Paarkend tundi peetad? Jah. Aga jah, see on see, kui sa nädalavahetus on pohmakati oled, tealas pühab põhtu tuleb pilt ette, saa kuule peeta oli ju praegu. Jah. Mina see mingi 2,5 tundi mängida peetad. No ma ikka lasin terve selle perioodi korralikult. Okei, okay, minul on see küsimus, millele ma ilmselt ei saagi vastust, on see, et kuhu maale inimesed peetas mängisid seda mängu, sest et nagu ma olen nagu peata kana sellest täismängus kohati. Mis mõttes, kuhu maali? Kuhu maalis said peetat mängida? Peetas sa said mängida põhimõtteliselt terve Fractured Peaks mäpi osa. See on Strongholdid see asjad, see kõige esimene. Ja. See on see, kus ma siiani välja ei ole jõudnud. Jah.
Liliteid taga ajada minu arust vist ma tegin kõik beeta ajal kõik, mis vähegi teha andis ja mäng pani täpselt nii lukku, et sul vist jäi kaks või kolm sidequesti puudu ja vist üks dungeon või midagi oli niimoodi, et need täpselt jäid natukene sellest kaardi serva piirist alles, nagu mingi päriselt. Aga põhimõtteliselt sa said nagu terve selle esimese kaardi, ja. Mis on nagu tegelikult üllatavalt suur. Ja. Et nagu mina olengi level 29 ja ma tegelikult ei ole isegi nagu tervet seda esimest ala läbi seal täinud. Aga noh, seal on tulenud ka sellest, et me nagu korda mööda elukaasasega leveldasime, siis kokkulepp oli, et lugu ei mängi edasi ja siis sellised jooksed seal platsi peal ringi ja saad leveleid. Soovitan soojalt väga, kui lugu jätta nagu taustaplaanile, võiks võtta üheks prioriteediks nende Lilithi kujude leidmise. Mm-hmm. Internetis on päris mitu head seda mäppi, mille järgi seda nagu üles otsida, sest need annavad sulle nii palju seda boosti ja eelist ikkagi juurde, et seda tegelikult nagu tasub. See on ka siis, kui sa, noh, minu jaoks Diablo on esimene läbimäng on alati lugu mm-hmm. ja sealt edasi siis põhimõtteliselt tee neid asju, mis sult tegemata või yeah. minu uluks on. Ja. Mis levelini jõutakse tavaliselt, kui sa looga läbi saad? Sõltub. See ei, sellepärast, et kui mina tegin ainult lugu ilma sidequestide ja muud asjad, et vahepeal nagu läksin ja võtsin mõned Lilithi kujud ja asjad nagu tee pealt ära, ma olin äkki kuskil 30 tuuris 30 plus peale. Okei, okay. Aga nagu me teame, siis tegelikkuses selles mängus ei ole vahet, et terve maailm tuleb su leveliga kaasa. Absoluutselt, aga mul oli muidugi see, et ma alustasin kohe World Tier 2, mitte ühes. Sa mõtled siis seda raskusastmelt, et ma alustasin kahe pealt. Me alustasime ka kahes. Ja kohe. Siis ma lõpupoole ühe mingi vahe mini bossi otsa, ma jäin nii jänni selle nekroga, et mul lõpuks siis kas nii kopad, et mingi savi, ma panen selle ühe peale, teen selle story ära, on mis on. Ja ma see mängisin... Muidugi siis hästi tore, et mina mängin barbaarianiga, mu elukaas mängib nekroga, nii et me oleme kaks halba tegelest. ja siis oli veel see, et ma jäingi World Tier ühe peale kuni terve main story lõpuni. Ja minu jaoks oli Lilith liiga lihtne. Et see oli minu jaoks üllatav. See on ühe nupu kaugusel. Jah, aga siis ma mõtlesin, et vähemalt okay. saab kohe tehtud. aga see on ka nagu lahe, et kui nagu lihtsaks see kahe tiiri vahel liikumine on tehtud, sest minu mõelest see Diablo 3 see tuligi siis lahti, kui sa ju mängu läbi tegid alles. Siis sa said juba nagu neid raskemaid raskusastmeid võtta. Ma ei mäleta, kuidas ta nagu story-based oli, aga üldjuhul sul oli suht lõpupoole oli niimoodi, et sa said Torment 6-ni mängida, et sina olid level 1 ja said kõige raske, kõrgema raskustasemeks panna Torment 6. Siis kui siin keegi leveldas siis järelikult 70-ni, siis sai panna 12 oli vist minu arust maks. Yeah, et 12 peale ja siis noh, vaata ise, kuidas on sellu jääd, on ju. Et selles suhtes, jah, et kui sul oli keegi ees, kes sind leveldab, siis oli muidugi lihtne kiire Torment 6 läks. Ja, aga kui sa ise pusisid, siis tavaliselt meie alustasime kas see 2 või 3 aastat kõrgemal normalist. Okay. Ma ei mäleta, mis see nimetus oli. Aga minu mõelest see lahti lukustamine tuli siis, kui ma võin eksida, sest on ikkagi 2 aastat möödas. Mhm. Et mina lihtsalt mäletan praegu ainult seda, et kui sa teed täiesti uue tegelase, et kui sa teed täiesti uue tegelase, siis sul on jah võimalik valida kuni Torment 6-ni ja siis edasi sul on vaja vähemalt 70 kõrta saada level. Aga noh, Diablo jutu lõpetuseks, mis ma tahan öelda, on see, et kui palju Diablo 3, mina mängisin Diablo 3 kõige rohkem aasta 2021, kui korona talv oli, siis me lükkasime sinna 10 ja 10 tundi alla, et nagu, kui sa võtad selle Diablo 3 välja tuleku ja mõkeda siis oli totaalselt 2 täiesti erinevat mängu, et mul oleks väga huvitav näha, mis saab Diablo 4-ga. Absoluutselt, et no, nagu mitu korda siin juba läbi on käinud, et ta on nii vähe alles väljas olnud, et nad jõuavad kindlasti seda muuta, teha, nörfida, juurde teha asju,
ei tea, kuidas hakkavad need seasonid asjad kõik olema, mis moodi, et selles suhtes on nagu põnev. Kõige halvem, mis saab juhtuda, on see, et mäng jääb sama heaks, kui ta praegu on, aga seda ma ei usu. Vähemalt ma tean, mis siis achievementite tegemisel ma tegema pean, et mis mind ees ootab. Nii et kõige nukram saabki olema see, et seal on vaja näiteks hardcore'is PvP alas inimesi tappa. See on ju... See on hea mõte, millega lõpetada tõesti ja. Kaunis. Ja. Kui ma õigesti mäletan, nii et aga hea. Okay. Saab tore olema. Oi jah. Tore. Ma ootan seda aega, millel ma jõuan Diabloni kunagi tulevikus. Kui ma saan Tears of the Kingdomi lõpetatud. Kas teadsid, et see tuli kuu aega tagasi välja? Ja sul oli ikka veel läbi? Mul oli ikka veel läbi ja mul mingi 90 tundi ja me eile õhtul hakkasin mängima ja siis mõtlesin, et ma teen nüüd selle neljanda dungeoni ära ja siis mingi tunde hiljem ma ei olnud sinna lähedalegi jõudnud. Tegin kõike muud. Ja sa tegid ka mingisugusne kahe mootoriga mingit peerupalli või? Jah. Ütleme midagi sellist, aga mitte sellest ei tahtnud rääkida. Uutest mängudest rääkides siis siin nüüd nädala jooksul on olnud hästi palju erinevaid showcase ja üritusi ja otse ülekandeid ja 9. oli Final Fantasy oma ja ühtlasi lasti välja Final Fantasy 16. Demo versioon, mida ma ka päris pikalt mängisin. Paningi endale ülesandeks, et erinevad demosid mängida. Final Fantasy 16 oli neist... Kõige seksikam tõenäoliselt. Kas sa olid suuret tissid või? Ei. Järelikult ei olnud. Aga ma ei välista, et mängus endas on täis mängus. Aga Final Fantasy 16 väga hea näeb välja. Kohe alguses visatakse mingi retsi actioni sisse. Sul on suur sõjatanner, kus on ühel pool mingi titaan ja teisel pool on mingi jääpurikaid pilduv naine ja siis mingid tavainimesed mandistavad seal maas ja seejärel pakutakse sellist korraliku Game of Thrones'iliku draamat koos reetmiste ja muu säärasega. Kes keppis kellegi vennaga ja? Jah, sellises, okay. Sellises võtmes. Mitte päris nagu incesti, aga sellist peresisest hõõrumist mitte seksuaalset hõõrumist. Oli midagi muud kui peale incesti või? Jaa. Okei. Seal olid portellid, Andri. Ma võtasin teise versiooni, siis ma räägin jah sellest. Seal oli väga palju portelle, nii et see, jah. Teise. Laste jääda. Oi jah. Aga mis sa teed kasuvend? Jah. Oi. Aga Final Fantasy 16 tundub tulevat väga selline... Põnev mäng. Nagu okay. See story tõmbas koheselt kaasa ja action on ka selline võrdlemisi tempokas ja piisavalt huvitav, et selle süsteemiga nagu rohkem aega võtta. Seal on mingi, demos oli kaks seksioon, üks oli nagu see algus, mäng algus, mida siis, millest saad edasi minna, kui see täismäng ostad samale platformile või noh, ainsele platformile, eks siis PlayStation 5. Ja siis teine oli mingi selline hilisem seksioon, mis oli nagu antud just selleks, et näidata, missugune võitlussüsteem on. Ja seal oli pakkuda sellist kolm erinevat stiili, mille vahel sa saad valida. Või noh, nagu pigem nagu sellist elementi või nagu jumaliku võimet. Üllatavalt libedal käib võitluse käigus, kuigi nagu vahel on raske aru saada, et kas mul on praegu mingit fööniksi võimed või ma tulistan elektrit või see mingi kolmas asja. Noh, nagu see on menü järgi, seal on mingit hästi õrnalt aru saada, nagu mingi tempoka bossi kaklusajal on natukene keeruline jälgida. Aga muidu on ta nagu hästi lahe. Selline mõnus üllataja minu jaoks, mul oli enne selle demo proovimist Final Fantasy 16 suhtes null huvi, nüüd on väga palju huvi. Mina olen mänginud ainult Final Fantasy 13-2, mis ma tean, et on kõige halvem mäng sellest seerest üldse ja mina ei ole saanud Final Fantasy fenomenist aru. Ma ei tea, kui see siis võibolla tõesti ei saa, jah? Ma lihtsalt mõtlesin, ma räägin ka mõte, et läks dialoogi vorma. Ma ei mäleta, ma olen nagu vist 13-2
demoversiooni proovinud, ma olen 13 mänginud küll nagu isegi pikemalt kui mõned tunnid. Aga 13 oli selline okei. Aga 13 ei ole 13.2. 13 ei ole 13.2, jah. Aga noh, no, pidigi olema kui ju 2000 erinevat mängu. Võiks ju olla natukenegi. Andril on vähemalt suurem Final Fantasy kogemus. Minu Final Fantasy kogemus piirdub sellega, et ma vaatasin ükskord ühe selle filmi ära. See mingi animeeritud. Ah! See on vist Advent Children. Jah, just. See on ka väga seotud mänguseeriaga muidugi. Jaa. Ah, see oli päris hea. See on seotud Final Fantasy 7-ga. Ah, päriselt või? Mm-hmm. Ah, mõtlesime, et on nälja. Mm. Mille remake oli väga hea? Nii nad räägivad, mm-hmm. jah. Ja mille võitlussüsteem oli parem kui 16 oma, minu arvates? Selline kuidagi sujuvam, kuidagi natukene rohkem umfi oli taga. Aga 16 on ka tore. Ma ootan, see oli 22 juuni nüüd ilmub PS5 peal. Kas me jõuame nüüd kõikide uute mängudeni või? Ei jõua veel? No teoreetiliselt on kaks uut asja veel mul siin. Okei, okay, okei. Okay, kaks demo versiooni. Demosid paiskasid nad päris ohtralt. Lies of P. Pissivaled. Mm-hmm. Selline mäng. Mitte see 3,14? Ei, 3,8. Lihtsalt P täht. Okei. Okay. See on põhimõtteliselt see... see on Souls-like mäng, mille peaosas on siis... Pinocchio? Võibolla. Küsid minu käest, jah? Ei, see oli lihtsalt õhku visatud küsimus. Ah, okay. No, teoreetiliselt on, ma saan aru, et see on... Andri on salamängija. Et ja. Siis Geppetto on peas soojaks läinud ja maailm on üle võtnud kurjad nukud ja siis pii läheb seda asja lahendama, annab kõikidele molli. Ja see on nagu hästi sellise platformiliku vaibiga just selle ajastu ja õhkkonna mõttes. Aga mitte gameplay mõttes, sest on natuke tunduvalt sellisem puisem. Et nagu Bloodborne, eks siis sükke kooti? Jah, sükke kooti, viktoriaanik teela. Ta on nagu veitsa kui tunduvalt puisem. Ta on nagu piisavalt hea, et nendest levelitest läbi nühkida, aga piisavalt puine, et nagu bossi puhul mõtlesin, et ma ei viitsi. Mm. Ma ei hakka isegi üritama seda demo lõpuni mängida. Pinocchioga on bad. Jah, jah, I guess. That's about it. See on nagu hästi kenaneb välja, hästi mõnuse fiiliga. Kes see keskkonna mõttes mingi suvakas, või kes. Okay. Vaatame kohe järgi. Ja see, aga kuna ta tuleb nüüd millalgi sel aastal Game Passiga, siis saab selle ära proovida. Round 8 Studio. Okei, okay, ütle mitte midagi. Mm-hmm. Mingi Korea studio. Mm. Kui sa juba siukse mängu nime paned, siis noh. Ei, no, vahepeal sa ikka ju tead, kes midagi varem teinud on, aga nagu see, mis sinna lõunab, kui päiksetõusu maale jääb, et seal juba kõige läheb kõik sessi. Mm. Ja viimane asi, mis ma demodes proovisin, oli Viewfinder. See on pisut sarnane sellele mängule, mida sina kunagi mängisid. See, kus sa mingit objekte paigutasid keskkondades, et mõistetusi lahendada. Aata, ma ütlesin, seal striimisid ka seda kuski mingi suur fotokas oli seal mingi kaanepildi peal. Mingi liminal, luminal space. Ah, jah. Metro, ei, Metro Nominaal on see band. Jah, ma tean küll, mis sa mõtlesin. Ma ütlesin asja selle. Jah. Midagi siukest. See on sellise stiiliga, aga selles, see vahe on selles, et sa kasutad mõistetuste lahendamiseks ja levelite edenemiseks polaroid fotokat. Või siis mingit levelitest leidud pilte, et sa nagu tõstad selle enda vaatevinklisse ja siis kinnitad selle ja siis sa saad selle pildi sisse minna nii-öelda. Okei. Ja siis kui sa midagi ära lõhud, siis on sul olemas ka tagasikirimise nupp, et siis nagu enda sammut aastat. Meenutab natuke seda Life is Strange. Super liminal on see. Yeah. Sest Life is Strange'is oli ka mingis osas, kus sa said nagu seda aega tagasikirida ja mida kõike. Küll fotodes ja mida iganes. No, võibolla. No võibolla tõesti. Ütleme, et see oli nii. Ütles siis ta piisalt usutavalt. Jaa, täpselt nii. Oli täpselt küll. Nii. Mm-hmm. Võt, need olid minu mängud. Kellegi veel midagi südamel. Kui sa varsti Diabloni kahe jõuad. Jaa, ei, ma väga tahan. Mõtlengi, et nagu
võiks selle Zeldaga ühele poole saada, sest ma tahan Diablot mängida, ma tahan Final Fantasyt mängida ja siis, no, siis edasi tuleb ka veel mängi selle aastal. Ja kuidas veel tuleb? Natukene liiga palju tuleb, jah. Mm, tuli ka hirm pea üks sammik. Küll on hea, kui eesmärk on mängida ainult Diablot. Mm. Elu on nii lihtne. Räägimegi siis nendest uutest mängudest, aga enne veel, kui me nende uudisteni jõuame, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kerran tore nupuke nagu join, sellele toetada, vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid, see võimalus avanes iluti. Ma kusulis just mõttes, kuidas sa nagu ütled selle kohta, sa alati see, et kui nad peaksid tulema, no ma proovisin. aga lihtsalt. See oligi selline. Ma võtsin maha selle streami. Tuli ja läks. Tead pani tähendab unlisted. See oli mis sul juhtus siis eksklusiivne. Persse läks. Eksklusiivne võimalus. Aga võta välja ta sealt. Ei saa. Sa ei pea seda endale ei. Sisse istuma. See on nagu toiduga vaata. Kui juba korra oled ära seedinud, see on raske teda uuesti süüa. Ja, õnneks YouTube'is on asju, mis ei ole veel sinna saamusesse läinud, nagu Street Fighter 6 video ja loodetavasti ka Lego video. Ma hakkasin täna Lego videot monteerima ja siis ma sain aru, et mul on siit päev. Aha, aga ühesõnaga töö juba käib. Siis level1.ee on veebiportaal, kus te võite leita päris mitu artiklit. Kaks täpsemalt Diablo 4 teemal jätkades siis panime kirja 5 inimest, kes kindlasti peaksid Diablo 4 mängima. Ja ühtlasi ka võtsime kokku need suured uudised, millest me kohe hakkame rääkima ja mina kirjutasin 12 kõige ägemat asja, mis mulle tänavuse mitte E3 ajal silma jäid. Ma olen nagu rongist maha jäänud. Ma tean, et E3 oli teema, mis mõttes ta nüüd mitte E3? Sest E3 ei korraldatud sel aastal. Aga kuna kõik nii teevad enda üritusi ja siis on alternatiivsed üritused, siis ikkagi mänguudiseid jagati. Eks põhimõtteliselt ajaliselt on E3 olnud väga ideaalses kohas, kus sa põhimõtteliselt siis saad midagi näidata, mis aasta lõpus tuleb välja. Ja kuna E3 oli alati see koht, mis nüüd sellel aastal ära jäeti, me kõik arvame, et ta on surnud, ei tule enam tagasi, ei, lubatakse. Siis ikkagi kõik tegid oma need suured pressikonverentsid ja näitasid kõiki neid kümneid uusi videomänge. Kas nüüd võime hakata rääkima? Enne veel, mängud, mis kahe podcastu veel välja tulevad. 16. juuni Park Beyond PC, PlayStation 5, Xbox Series XS, F1 2023, PC, PlayStation ja Xboxid. 20. juuni Crash Team Rumble, PlayStationid, Xboxid, Alien Star Descent, PC, PlayStationid, Xboxid. 21. juuni Trepunk 2 PC peal ja 22. juuni Final Fantasy 16 PS5. Nüüd võime hakata rääkima. Ühesõnaga, mis ma tahtsin öelda, oli see, et ma nüüd eile hommikul võtsin ette need treilerid, mis on siin nüüd nagu nädala aja jooksul tulnud välja. Ja mul läks mingi 4 tundi, kus ma siis vaatasin järjest need treilereid. Kas sa vaatasin nagu suvaliselt või nagu ürituste kaupa? Ma proovisin vaadata ürituste kaupa, aga see lõppes sellega, et ma osasid treilereid ei vaadanud näiteks, mida sina oma artiklis kirjutasid. Ehk siis, et ma ilmselt ikkagi vaatasin valikuliselt neid. Nii et sa etsid, kõik need, mida Sten mängis oli täpselt see, et neid ma ei vaata. Osada kohta küll, jah. Et see on nii sitt, et me isegi ei viitsi. aga ma arvan, et seda sa ikka vaatasid Mortal Kombat 1 gameplay trailer. Kus juures ei vaadanud. Ei või? What the hell? Mis toimub? Sest et ma teadsin, et see on hea. Okei. Okay. On siis hea või? Et see kõna. Kõigi nagu visuaalselt on veits raske teha vahet 11. Mina süüdistan kõikides sellistes asjades YouTube algoritmi, mis lihtsalt kõik videofailid teeb koledaks. Mm, see on ka variant, jah. Räägib professionaal. See oska striimida. No, me kõik teeme vigu. Andri lihtsalt rohkem kui teised. Üldiselt ma vaatsin seda Summer Game Festi otseülekannet ja tagant järele mõeldes, või noh, tegelikult suhteliselt kohe peal üritust mõeldes, oli selline nagu hästi palju oli selliseid asju, mille olemasolust ja mille tulemisest me teadsime. Ja siis nagu need suured uudised olid seotud siis kas nagu lihtsalt uute treileritega, gameplay videotega või siis eriti irooniliselt kuupäevadega lihtsalt. Kõige naljakam näite oli see, kui Jeff
kuulutas välja, või noh, nagu PlayStationi esindaja kuulutas välja, millal ilmub Spider-Man 2 mäng, mis lõpetas PlayStation Showcase ja siis seal nüüd just millalgi sügisel. Ja siis Summer Game Festil ütlesid 20. oktoober. Okei. Jah, eks selles mõttes, et on ju raske millegagi täiesti üllatada, sest tegelikuses nagu neid asju on ju tiisitud nii palju. Mis on sinu jaoks see, nagu küsingi siis kõige suurem üllatus? Kõige suurem üllatus? Nende trailerite puhul. Nagu üleüldiselt kõik on nende showde peal ootan pean korra. Oota, ma tõen enda Handy Dandy artikli lahti. Minu uuesti elamata. Sest mul on nagu ürituste kaupenet siia kirja pandud. Aga ma arvan, et see... Oi, mul on üks asi jäänud halvasti siia. Me üllatas see, et Assassin's Creed Mirage tundus huvitav. Kas sa seda Assassin's Creed VR asja ka vaatasid? Ei, miks ma peaksin? Okei. Okay. Ma vaatasin seda VR trailerit. Nii. Ja see ei pea vaatama. Ah, no vat, see pole ka eme, et sul 4 tundi läks. Aga mitte lausalt, mina klikkisin selle uue Assassin's Creed gameplay läbi ja mul on kuidagi nagu mingisugune viha või vastumeelsus tekkinud selle Assassin's Creed seere vastu üleüldiselt, nii et ma nagu jah, seal ma arvan, kotkas, et lendas, ainus. Kotkas lendas ja oh no, keegi lasi seda kotkast ja siis see kotkas läks ära ja siis sul on nagu mingi aitäh, Ubisoft. Ma no. oskan ka konni süüa. nagu prantslased. Tõesti. oh my god. Laetud. Kohe nähana. Mm-hmm. Mirage'i puhul oli see lihtsalt, et nagu meenutas neid esimesi Assassin's Creed. Mis olid head kunagi? Ja? Mis toona tundusid head. Okei. Okay. Täna ei. No see mõttes, et sa võtsid oma selle artiklisele päris hästi ka kokku, et üks hetk, kuni meil viskab selles kopeta, ei näe. Mm-hmm. Kas Assassin's Creedil on üldse mingi hea mäng olnud? Jaa, Black Flag. Okei. Okay. Tegelikult need uued vist pidid ka olema okei. Okay. Mulle, mis ta oli, Odyssey oli vist see kreekama. Ma mängisin seda päästi peale, kui mulle meeldis nagu see keskkond ja nagu see ajastu. Sest et see Egiptus oma on ju ka kiidetud, see vikingit oma, ma isegi mäletan, mis nimed neil on Valhalla. Valhalla on, mis see Egiptus Origins, okei. Aitäh, Sten. Et need nagu seda Egiptus oma on ju ka kiidetud, aga nagu ei tõmba, üldse ei tõmba. Sest sa tead, mõka ajaröövel see saab olema ja siis sa nagu kõdegi taaks pigem tihedust ja konkreetsust. Sellepärast mängigi Diablot. Jah. 2500 tundi. Jah. Jah. Mõtle kõik need mängud, mis mul nüüd sellepärast on jäänud mängimata, aga seest vaata kui lihtne elu. Jah, seda arvad sina. Ma mõtlesin ka, et nagu, et oh, nii hea on ühte mängu mängides, noh, sellat mängides, aga siis ikkagi kogu aeg kihele, et tahaks Diablot mängida, tahaks Final Fantasy mängida. See on nagu, ei suuda lihtsalt keskenduda. Aga parem see nagu tekitada oma elus selle vahelduse läbi videomängude, mitte ma ei tea, inimsuhete või millegi sellise töökoha või elukoha. Elukoha, jah. Hmm. See on väga tore. Star Wars Outlaws näidati, see on siis Ubisofti poolt loodav avatud maailmaga tähesõdada mäng. Isegi täitsa uus, I guess. Kellegil oli veel ju Star Warsi mingi videomäng trailerina? Sel korral? Jah. Kas Microsoft? Ei, Xbox näitas seda sama mängu, aga Ubisoft mängu. Näitas gameplayt. Okei. Ja siis ma mõtlen, et kuidagi nagu, et kellegil oli veel Star Wars. Ja oli küll, et täpselt see sama Star Wars oli. Aga jah, see ilmub millalgi tulevikus. Mulle meeldis Alan Wake 2 gameplayt näidati, see on hea. Kulutate välja, et see tuleb ka oktoobris, siis Forza Motorsport tuleb oktoobris. Forza Motorsporti trailer jätti. Tis üllatavalt külmaks, aga ma tean, et see mäng tuleb hea. Ta kuidagi nagu ta... Kuidagi see, ma ei tea, et mingi, et nüüd sa pead autot täiendama ja siis kuidagi ma ei tea, nagu motosport ei ole olnud see. Motosport ongi see, kus sa proovid nagu võimalikult ideaalselt ringraja sõitjat mängida. Aga ta kuidagi, ma ei tea, proovis midagi muud see, kui vähemalt trailerist jäi mulje, et tahab midagi muud olla. Jah, Alan Wake kohta veel nii palju, et need esimesed muljad on olnud ülimalt positiivsed, ütlevad, et see on selline mõnus segu õudukast ja detektiivi mängust. Et ei ole selline, noh,
selline pisut tempokam tulistamismäng nagu esimene osa oli. Mm-hmm. Et on rohkem sinna õhustikku panustatud. Cyberpunk 2077 selle DLC ja üleüldiste uute muudatuste suhtes on ka hästi positiivselt meelestatud olnud inimesed. Ja vaatsin, et tekis tunne, et ma olen ka juba positiivselt meelestatud eos. Olles väike aktsiatost ja siis CD Projekt Redi aktsia näitas ka välja päris hästi seda. Mm. Ja siis palju erinevat kraami veel sulle, miski pärast ei meeldi, see Prince of Persia The Lost Crown meil. See oli, ma hakkasin seda vaatama ja siis ma nagu esimese hooga, et nagu miks nii kultusseerias Ubisoft teeb mobiilimängu. Ja siis seal kuskil poole peal toimus mingisugune nihestatus sellel videol. Ja siis nagu, et oho, okei, et võibolla isegi see on nagu midagi. Et nagu kuidagi sa kantsid kaasas seda, et aga see on ju mobiilimäng. Mm-hmm. Ja siis sa lõpuks näed, et kurat, see ei olegi mobiilimäng ja siis sa oled jälle pettunud. Ja siis sa vaatad seda The Divisioni mobiilimängu trailerit siin otsa ja siis sa nagu saad aru, et see on Ubisoft ja nii kui nii on kõik paskna. Ja see on teoreetiline võimalus, see on hästi kõrge. The Crew trailer. Ma ei tea, ma seda ei vaadnud. Ei vaatanud. Sellega oli, see on, kui keegi ei oleks öelnud mulle, et see on Forza Horizon 5 uue DLC trailer, siis ma oleks, okei, fine. Sest et nagu, noh, neil kõigil oli klassis see üks tüüp, kes tahtis lahe olla, aga ta oli üldse kukkunud välja see, et kui on minu mõelest täpselt see asi. Et no, see oli nagu nutune. Nutune, mõike see oli kuidagi nagu nii. Ja, on kahju. No mis siis tahad, see on autod lihtsalt. No aga Forza Horizon 5 on automäng, aga ta on kõik muud ka automäng. No ootame, ma vaatan. Ta on nagu lahe. Kui Forza on kõike muud peale automäng, siis mis seal üldse teha saab? Ei, no, see on nagu, sa ei tea, et see oli ikkagi autodega, aga ta on nagu siuke. Te nüüd võite samal ajal tegelikult, vaatan, mis, kui palju sest videot käinud on. Kui te olete The Crew videos 30 sekundi peal, siis te näete samat emotsioone, mida Sten praegu vaatab. Vaata, Forza Horizoni seeria on fun. Ta on nagu meeletult lõbus mäng. Mm. Forza Motorsport on see, kus ma nüüd tahan, et autosport on tõsine. Ma tõen, et ole nagu, noh, ongi nagu mingi taad. Lõbu on lastele. Selle kurvi Apex on vale, ma nüüd harjutan seda 350 korda. See on nagu Forza Motorsport. Mm. Ja The Crew siis nagu, ma ei tea, noh, ta on nagu see, et pane nokka mütsi tagurpidi pähe ja ma olen ka lahena. Selles mõttes, et nagu sa võid reaalias kommenteerida seda trailerit. The fuck, need roosad junnid on. See on Need for Speed, eh? Juhu. Kas see Heat vist oli see, kus need roosased joonid on mõte sinna sisse? Võibolla. Seal oli küll seda, jah. Mhm. Fast and Furiouselt vaata. Et nad selles mõttes, nagu täiesti iseloomut on see. Jõpi mingi asi lendas õhus. Jah. On küll väga selline DLC vibe. Mm-hmm. Et aitäh. Ubisoft, ma nagu nii tegrius ei uskunud enam amma. Ubisoft üldse usub. Ei. No, siis on ju hästi. Mis me veel põnevat oli? Ma ei tea, kas... Microsoft Flight Simulator 2024. No nii. See oli küll lahe. Vaatasid seda klippi või? Nüüd mingi pääste helikopter oli see. Jaa, eks siis see, et sa põhimõtteliselt sa kasutad seda sama selle viimase Microsoft Flight Simulatori koguse tehnoloogiat, kus sa saad igal pool lennata, nagu sul ei olnud põhjust, miks sa seal lendad. Siis nüüd tulevad erinevad nagu ülesande taala, ongi mingi helikopteriga, teed mingit asja, päästad kedagi, mingi bla bla bla. Ja see nagu, juba panin need loodi prillid omal ette väikselt, et hakkan hästi palju kokaiini tegema. Varsti ostad full varustuse ka, tuas 30 kraadiga istud. Ja see oli nagu see nali, et loodid teevad palju, sest neil on raha. Liitud ühe miili klubiga ilma kodust lahkumata. Võt, see oleks livestream. Sellised livestream on ennegi tehtud. Jah, eks esine. Minu jaoks lahe oli Metafor Refantasio, aga see on selline animepask. Jah, seda ma proovisin vaadata, siis ma sain aru, et see on selline animepask. Mm-hmm. See on jõhkralt uusa stiiliga. See on jõhkralt lahe välja. Kas suured tissid olid seal? Ma ei mäleta.
see näitab, et tissid pole olulised. Steni naine vaatab seda podcast. Tissid pole olulised, et mäng lahe oleks. Aga me ei välist, et seal on. Kas sul on elus kõik hästi? Ja see mõttes nagu mingid asju sa olid siin artiklisse veel pannud, mis minul oli üllatav või mis ma juba nagu mingisugune thumbnaili järgi jooksin läbi. No mingisugused need, kõik need mingid Aasiad. Ei, ma panin Persona 3 Reload, ehk siis Persona 3 remake'i panin sellepärast, et seal oli hästi lahe must traileris. Okay. Like a Dragon Infinite Wealth on Yakuza 8. See on naljakas trailer. Ichiban oli just selle peategelise nimi. On Alastia Hawaii. Still Wakes the Deep. See tunnust tuus. On sellise tuusa fiiliga õudukas. Sa oled kuskil naftapuurtorni otsas üksinda, kes et ookeani. See on täpselt üks ennest mängudest, et see on nii tuus, et see mängi seda. Jah. Selle vaataks lebolt vaataks YouTube'ist läbi. Jah, päeval väikse ekraani peale, olles kuskil heas kohas. Jah. Ja siis ma panin siia Sandlandi, mis on selline Bandai Namco. Ja see oli üks nendes, kus nagu mingi jah, jätame vahele või viitsi vaadata. Mis asja saad? Ubisofti asjadest natuke veel rääkida, et Avatari mängu gameplay. Jah, õige. Avatari mängu gameplay, kõige igavam asi üldse. Kõige kohutavam graafika, kõik asjad olid nagu nii halvad. See oli täpselt see, et jah, me saame aru, et te peate tegema seda, aga nagu äkki mõningaid asju peaks. Ma ütleks, et ta nii halb oli, aga ta on nagu selline muster näidis graafika onamisest ja graafika onamise selline stamp element on see, et teeme kuskil junglis, siis on hästi palju puid ja kulseid ja lehti. Seal oli neid asju, aga ta ei olnud nagu hästi tehtud selles kontekstis, et see on nagu selle tegelase mingi miimik oli olematu ja mingid, noh, kohati ta nagu nägi okei välja, siis kui seda sügavus teravusega mängimist toodi sinna sisse, aga kohati see oli nagu nii mingi aasta 2016. Jah, nagu Avatar üldse. Jah, Skull & Bonesi trailer. Ma kuulsin seda lugu, see oli tore. Tore laul oli. Jaa, ma kus üles just vaatasin, ma mõtlesin, et ma hakkaks seda podcastid laulma, aga ma olen ta nüüdseks ära unustanud, mis on tegelikult väga tore, aga see trailer, Skull & Bonesi trailer mulle väga meeldis. See trailer oli siuke nagu, kui meil ei oleks kõiki neid piraadimänge, neid piraadifilme, kõiki neid asju vahepeal olnud, siis see oleks, oh, ma tahaks. Ja kui see gameplay ei näeks välja nagu Bag of Dicks. Jah. Aga see trailer oli sitaks lahe. Trailer oli tore, jah. Trailer mulle meeldis. Ma arvan, et selle traileriga on jumala paslik piirduda, kui sa räägid Skull & Bonesist. Vaat selle ära ja siis lähed. Isegi mängu ei pea välja tulema, sest nagu tehke see trailer ja öeldi, et me kunagi pidimist mängu tegema, aga enam ei tee. Sorry, muutsime enda meelt. Noh, nad kahjuks ei saa, aga mis riigiga neile see leping oli? Singapur, okei. Jah, oi, üle, igakord on naljaks. Jesus Christ, fakt nagu lihtsalt. Jah. Tore. Hästi palju huvitavaid asju. Aga mitte piisavalt või mitte liiga palju. Ma panin selle järgi kokku mängude valiku, mis on uued ja mida võiks mängu tööl näidata. Ja see list juba tegelikult tuli päris märkimisväärne. No näed siis. Et on mida oodata, on mida mängida. Kõik Ubisofti mängud. Jah, sest et erinevalt kõikidest teistest suurtest levitajatest, mille Eestis on Ubisoft ametlik maale tooja. Ja me saame promoplaate. Jah. Capcom ka? Jah, aga nagu Ubisoft on suurem. Jah, seda küll. Nii, mis on välja kuulutasid. Mitte midagi huvitavad. Juhtus veel üldse vahepeal midagi või? Nagu defineeri midagi. Mängude maailmas. Kindlasti. Ma mõtlesin, et sa just postimeesse kirjutasid mingisuguse uudise, aga mul on see meelest ära läinud. Mul ka. Ei, ma julga vaadata. Tõenäoliselt ei ole oluline, kui vaata meelde ei tule, siis see pole oluline. Zelda filmist räägitakse. Kas see tuleb sama hea kui Nintendo Super Mario film või? Mis on second best animated movie ever. Edukuse mõttes tähendab. Mis see esimene on? Frozen 2. Frozen 2 külmutas kõikide väikse tõtalaste raha. Starfieldi näidati. Näidati, jah. Ma isegi seda vaatasin. No näed, terve selle 45 mits ära. Ei, ma just... Ma siis klikkisin ka selle 45 minutilist asja päris palju, aga ta on...
ta ongi nagu täpselt see, et Starfield tuli. Mm, konsoolil 30 FPS. Ja kinemaatiline kogemus. Mm-hmm. Ja kõige vähem bugisid üldse Bethesda mängus lubati. Mis ei ütle mitte midagi. See light ei ole eriti kõrg. Ja, ja. Aga ja. Ja, hästi palju. Hästi palju asju. Mm-hmm. Seega tõenäoliselt kuulustame ära asjad. Osad ära. Unustasin joinid üles lugeda, kus juures. Saad siia lugeda praegu. Mm-hmm. Sest et Kadri nimi on ka seal, jah? Jaa. Või enam ei ole või? On. On, jah. Vähemalt rahakotti järgi nagu oleks. Seda nägid, et Netflix Netflixi gamble oli edukas. Jaa, see jäi mulle silma küll, mis on tore. See mõttes, et mulle ikka meeldib, kui inimestel läheb hästi. Mm-hmm. Eriti suur korporatsioonidel, kes saavad aina rikkamaks. Mm-hmm. Kelle rahakott ei kannata. Aga kus juures minu jooks on kõige naljakam asja, et meie Netflixi konto on ikka viie inimese peale. Ja see nagu... Ma liitsin ka sõbra Netflixi kontot. Küll jõuab järka teie, nii see on nagu Discordi nime vahetus. Ah, jah, jah, okei, okei, okei. Vaatab. Mis värk selle Discordi nime vahetusega? Ei, nüüd see on päriselt. Nagu sotsiaalmeedia. Ja sul ei ole enam seda... What the hell? Hashtag mm-hmm. numbrit. Sest, suured ninad Discordi peakontori kõige kõrgemal korrusel otsustasid, et hei, Facebook on in praegu. On või? Seal on lahe inimesi üles leida. Kas te olete kuulnud suksest Eesti veebilehest nagu ratta.ee? See on ka räägikend pop. See... Ja seal on kasutaja kontodel nimed. Äkki peaks ka meie keskkonda lisama võimaluse teistele mingid kümneid jagada või mida iganes. Jah. Saad solle osta. Solle osta, jah. Põlts raha See näitab lihtsalt, kui vanad me oleme. See näitab seda, et me ei pea prügikasti, me mäletame suksed asja. Jah. Ei no seda, kui vanad me oleme, seda näitas juba see, et me alustasime saadet mingi Jaak Joale ja Jaan Tättega. Ja meie jaoks on Diablo 3 ilmumisest möödas vähemalt 20 aastat. Ei, noored teevad saadet väga tore vaadata. Igatahes seda saadet toetavad sellised inimesed nagu Jutlusteiks, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Donisium, Ralli, Liina, Reijo, Medved 42, Jumal 69, Lamao, Snapster, Heiki ja Karu Onu. Aitäh teile. Aitäh teile. Aitäh. Woo! Ja palun. Aitäh. Ja, aitäh, Kadri. Aitäh. Võiks ju teha sükse nagu podcasti, et iga nädal kutsume ühe toetaja saatesse. Maksa meile ja saad saatesse. Jaa. Mm-hmm. Peaks tegema eraldi tiiri. Kallima. Jaa, siis peab Ragnar peab maksma. Teta kogu aeg seisab uksed, aga kraabib ka siin. Millal käis Ragnar viimati saates? Keegi mäletab. Millal vastas viimati Ragnar selle peale, kui me küsisime, kas ta tuleb saatesse? Jah, okay. No tavaliselt enam ei tägi teda. Ma lihtsalt küsin Alvani Andri käest. Aga ta on sel kanalis, ta saaks väga lihtsalt öelda, et hei, ka mina olen vaba. Sa seekord tägisite. Jaa, täna või selle 4 kuud tagasi. 4 kuud tagasi. Mm-hmm. Kas ta on ikka veel elus? Kas tal on kõik hästi? Vabandust, 3 kuud tagasi, 412. Kas tal on ikka kõik hästi? Teises podcastides käib iga nädala. Yeah. Need, ma arvan, et asja on meis. Mm-hmm. Prioriteedid. Need on mingid 4-tunnised podcastid ka, joh, ei tea. Sinna saega lähebki, miks no, muidugi ei jõua. Kõik tuleb nagu limiteerida asja. Ma ka ei jõuaks, kui midagi 4 tundi järjest teeks. Pässiks ära mu vana juba vaata. Hea, kui 4 minutitki jaksab. See on teine teema. Podcasti kuulata. Yeah. Loodetavasti teie kuulasite selle saate lõpuni. Kui ei, siis uuel nädalal saate uue võimaluse. Kohtume siis. Tšau. Tšau. Tšau.